Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 24, 2025, tlawngkai nikhat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CB hotu Thang Chawn Phei ih ṭongkam raupi. Sakai ramṭhen ih bom an thlakmi ah mi pakua an thi. Muse peng 105 ih suakmi mawṭaw an kai thluh tum. KNLA in ralthuam tam zet an long. India Central Bank ih tangka rutu an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CB hotu Thang Chawn Phei ih ṭongkam raupi. Chin Brotherhood Committee Chairman cun kan ral a simi ralhrang kawngsil pawl kan cimhmit thluh hnu lawngah kan ruahsanmi le kan tumtahmi ziangkim kan thleng thei ding. Thuneihnak latu ralhrang kut sungih kan um sung hmuahhmuah federal democracy timi kan ngah thei dah lo ding. Ziangvek democracy khal kan ngah lo ding, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman cun a sim. Myanmar ram pumhuap ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl dinhmun in lungrual zet in kan kom awk ih hmunkhat tein ralhrang do awknak kan fehpi tengteng a ṭul, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman, Chin Defence Force CDF Mindat Commander in Chief Salai Thang Chawn Phei cun a sim. Commander in Chief Salai Thang Chawn Phei cun dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl dinhmun in komkhawmnak le ṭuantlangnak timi a um lo ahcun ralhrang pawl ih hmuhsuam kan hlawh ringring ding. Ralhrang kutthla kan tong ding ih mipi siseh, dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl tiang kan tuak thluh ding. Dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl dinhmun in a hmaisa bik ih kan ṭulmi cu lungrualnak a si. 2021 kum ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu, ramsung mino pawl ih hoihawtnak in nasa tak in ralhrang do awknak kan rak fehpi thei. Ralhrang kan donak ah ralhrang pawl sunzatlaknak an tonmi khal kan hmu. Kan zaten lungrualnak thawn ralhrang do awknak fehpi in a rei hlanah ralhrang kan cimhmit thluh a ṭul. A thupi bikmi cu dothlengnak tuahtu pawl dinhmun in lungrualnak thawn ralhrang do awknak kan fehpi thei ding hi a si. Komkhawmnak le hnaṭuantlangnak a um lo asile a phunphun in hminthlengtu ralhrang pawl ih kut hnuai ah kan um ding. An hmuhsuam le nautat kan hlawh ding. Kumkhua in harsatnak kan tong thei. Hmunram tinkim ih um Myanmar ram pumhuap ih um dothlengnak tuahtu pawl hmunkhat te ih ralhrang do awknak kan fehpi tengteng a ṭul. Cuih komkhawmnak le hnaṭuantlangnak timi hi kannih dothlengnak tuahtu pawl ih kan ṭul bikmi a si. Ruahnak bang aw, lungrualnak thawn ralhrang do awknak kan fehpi thei asile hlawhtlinnak kan hmu ding ih a rei hlanah kan ruahsanmi le kan tumtahnak kan thleng thei ding. Thuneihnak latu kan ral a simi ralhrang kawngsil pawl kan cimhmit thluh tengteng a ṭul. Ralhrang cimhmit thluh ding le dawitlan ding hi kan hnaṭuan tum bik a si. Kan ral tum bik a simi ralhrang kan cimhmit thei lawngah kan duhmi le kan ṭulmi, kan ruahsanmi kan thleng thei ding. Hi ralhrang kawngsil uknak hnuai ah hin federal timi a um thei taktak lo ding. Ziangvek democracy khal a um thei lo ding. Tualsung mipi pawl ih bangrannak, tluktlangnak le tualsung mipi a duhdawt lotu, mipi hrangih ṭhathnemnak a pe thei lotu ralhrang pawl ih uknak hnuai ah zalennak timi a um thei lo ding. Ziangvek tluktlangnak le bangrannak khal a um thei lo ding. Dunglam ihsin dinpitu le mipi ralkap pawl dinhmun in hmunkhat te ah ralhrang do awknak kan fehpi tengteng a ṭul. Cucu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl le mipi pawl hnenah ka lo forhfial duh bikmi a si. Tufang ah Chin ramkulh sungih hrambun ralthuam kai pawlkom pahnih dinhmun in hmunkhat te ah ralhrang do awknak an fehpi tiah online parah thuthang a leng celcel. Asinain Chin ramkulh Falam khuapi hong pantu ralhrang pawl cu Chin dothlengnak tuahtu pawl in a dangdang tein kan rak do. Kanmah le ti theinak zawn ciar in ralhrang do awknak kan fehpi. Falam khuapi luhcilh tumtu ralhrang thazaang hi an tam zet. Kannih lam khal ralhrang pawl in Falam khuapi an luhcilh thei lonak dingah nasa tak in ralhrang do awknak kan fehpi ve. Kan dung naite khalah ralhrang pawl cun Chin ramkulh Tidim khuapi sungah helicopter thawn ṭum 20 tlun ralhrang thazaang an hon bet aw. Cuih ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl in nasa tak ih an rak do vekin Chin ramkulh thlanglam Makui ramri thawn a pehtlaih awmi hmunram pawl khalah nasa tak in ralhrang do awknak kan fehpi, tiah Chin Brotherhood Committee Chairman, Chin Defence Force CDF Mindat Commander in Chief Salai Thang Chawn Phei in a sim. Sakai ramṭhen ih bom an thlakmi ah mi pakua an thi. Sakai ramṭhen Suipui District Ṭanse peng Kanṭhu Man sizung le mawṭaw pinnak dawr cu zanṭim lam hrawngah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom thlak ih an do ruangah tualsung um mipi paruk thi in mi pali in hriamhma an tuar tiah theih a si. November ni 24 zinglam nazi 1 ah Mandalay khuapi Tada-U vanzam ṭumnak hmunpi ihsin a kaimi raldonak vanzam cun Kanthuma khua bomthlak ih a do ruangah a san um loin bomthlaknak in tualsung mipi pawl an that. Hi bomthlak donak ruangah mipi minung paruk thi in mi pali in hriamhma an ngah ih, cuih hriamhma ngahtu sungah minung pathum hi an hriamhma a besia zet ih an nunnak hrang chimphanza a si thu khuami pawl in an rel. Ralhrang pawl ih bomthlaknak ruangah mithi le hriamhma tuartu pawl thawn pehpar aw in thuhla cakcih thei dingin MFP cun pehzom in an hliakhlai rero lai. A liamcia September thla ni 26 sun khalah Tanse peng Kanthuma khuakiang cet thilri zuarnak dawr le mipi inn pawl cu ralhrang pawl in bomthlak ih an do ruangah naupai lai telin hmunram um mipi 12 an rak thi dah zo. Min Aung Hlaing hohami thuneihnak latu ralhrang pawl cun vanzam le ralthuam rinsan in ram pumpi huap mipi pawl duhtawk ih thahnak in nitin dan an buarter. Cuvek in Sakai ramṭhen Pale peng ah ralhrang pawl cun vanzam hmangin bom an thlaknak ruangah hmunram um nauhak pakhat, pitar pakhat le putar pakhat, zate kom minung pathum an thih thu hmunram um mipi pawl in an rel. Mizan sun November ni 23 zinglam nazi 10 le minit 30 ah Sakai ramṭhen Pale peng nitlak dunglam Kandong khuakiang tlangpar hmunram pakhat ah ralhrang pawl cun vanzam in bomthlak ih an do ruangah nauhak pakhat, pitar le putar zate kom in minung pathum cu a hmun rori ih an thih thu. Cuih bom an thlaknak ah hin ralbuainak a um lo thu khal theih a si. An thlakmi bom hi bukpar rori ih a tla ruangah tualsung mipi pawl an nunnak a liamnak san a si. Ziang do awknak hman um loin a san um lo ih in domi a si, tiah khuami pakhat cun a rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl cun Pale peng sung um khuate pawl cu vanzam donak hi pehzom rori in an tuah hlei ah raltlan pawl beunak, cazirnak tlawng, phungki tlawng le Tatanika building pawl ah nitin vanzam thawn bom an thlak, tiah tualsung um mipi pawl in an sim. Tuih boruak khalah vanzam thawn hliakhlainak an tuah hi a sosang sinsin. Vanzam a rat lo ni hi a um lo lawlaw. Hmunram um mipi pawl cu vanzam ṭih ruangah hramlak ah an rel aw hai, tiah Pale peng raltlan pawl hnen ih bomnak petu mino hruaitu pakhat in a sim. Muse peng 105 ih suakmi mawṭaw an kai thluh tum. Muse peng 105 thilri phurhnak zung in a suakmi thilri phur mawṭaw zate cu kham ding le kai thluh dingin ralhrang kawngsil in thupek an suah thu cuih zin ih thilri phurtu pawl in an sim. Chinram saklam rualpi pawlkom pathum, AA, MNDAA, TNLA pawl control mi peng 105 zung in a suakmi mawṭaw zate cu dan loin thilri phurtu an si tiin an ruat ih ramri ket tiang hekkhauh zetin an kham an kaih thu Chinram saklam thilri phurtu pakhat in a rel. Ralhrang kawngsil pawl cun Chinram saklam Muse peng 105 zung cu saklam rualpi pawlkom pathum ih an control mi a si ruangah cuih zung in ramsung ih a lutmi mawṭaw zate cu November zarh hnihnak in thawk nasa zet ih hremnak pe dingin ralhrang kawngsil cun a hleice in thupek an suah tiin a sim. A hlan khalah kaih ding tivek thuhla cu a rak um ko nain tu ahcun nasa sinin an cangvai. Tapung pawl ṭan lo ding khal in in fial. Zin ih kan lo kaih ngah pang a si len nanmah khal tapung ṭantu tin hremnak kan lo pe ding tiin in ti. A rei hlanah thilri pawl an cem thluh ding ih thil man khal an kai tuk thlang ding, tiah a sim. Ralhrang kawngsil pawl cu Mandalay le Muse sumdawnnak lam in Northern Alliance ralkap pawl cu tangka bomnak an pek hai ih an raldonak ah an hmang tiin sual an puh. Northern Alliance pawlkom pathum pawl cun tuikum July thla in thawk peng 105 hlannak Cinsan Cawket ah anmai bikhiahmi zat in thilri phurh man sia an la. Ralhrang kawngsil lam cun tuikum August thla in China cozah hnenah peng 105 zung telin Union thilri phurhnak zin ih um khuapi pawl cu control sal thei dingin bomnak an dil tiah theih a si. Tufang ah ralhrang kawngsil in China bomnak in MNDAA pawl cu an um hmun khuarnak hmun pawl ihsin suak dingin an fial hai. Cuih tlunah peng 105 control dingin ralkap thazaang an bet awk thu hmunram um mipi pawl cun an sim. Cuvek in Lasu peng sung ih MNDAA um hmun khuarnak hmun hrekkhat ihsin November ni 22 zan in Lohkai lamah an thilri pawl an thawn thawk rero zo tiah thuhla pawl a suak nain mawṭaw feh sukso vek an hmuh lo thu hmunram um mipi pawl in an sim. Nan pawng lam cun zianghman a danglammi kan hmu lo. Ralhrang pawl hman ke in an ṭum nain namah ah an lut lo. Nan pawng an thlen in mawṭaw pawl thawn khuitawk lamah an feh thluh ti ka thei lo, tiah nan pawng khuami nunau pakhat in a sim. Nan pawng hmunram ahcun MNDAA lam in China hnaṭuantu pawl le hnaṭuan neitu pawl cu an ko ih meihol cawk ding le banhla kung cing dingah an tim an tuah, tiin a sim. Nan pawng cun an ṭongkam thawn lawng an pekmi a si. Nampawng khal siseh, Huya khal ah siseh, Kokang ralkap pawl an um lai. Thilri cu phurh ding hman a um lo. A tirte ihsin ziangkim an lak thluh zo. Sizung khal ah zianghman a um nawn lo, tiah Nampawng khuami pakhat in a rel. Lasu peng Huya, Nampawng, Mehan, Nawngmun, Naso pawl in MNDAA ralkap pawl an thawn aw thluh zo tiin kan thei ko nain, kilhimnak ke pawl ahcun umhmun an khuar hrih lai, tiah Shan ram saklam ih dinhmun hliakhlaitu pakhat in a rel. Tingni le Kuanlung zinpi ihsin thilri phurtu mawṭaw pawl feh sukso kan hmuh lo tikah cun zan ah an feh tla a si men thei nain, tunai hrawngah danglam zet in mawṭaw feh sukso an hmuh lo thu khuami pawl in an sim. KNLA in ralthuam tam zet an long. Karen ramkulh Myawaddy peng thlanglam Minletpan khua ih China Japan cycle himsaktu DKBA le ralhrang ralkap pawl in KNLA pawl an kap hmaisa ruangah KNLA komkhawm ralkap pawl cun cuih an Japan sai cu an luhcilh ih DKBA ralkap sungtel pawl an kai ih an khum hai, tiah Karen thuthang hrampi pawl in an sim. Minletpan khua ih China Japan kilhimsaktu ralbawi Takhua ti hruaimi Democratic Karen Benevolent Army, DKBA cun ralhrang kawngsil ralkap thawn ṭangtlang in Karen National Liberation Army, KNLA cu an kap hmaisa, tiah ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 21 sun ah KNLA komkhawm ralkap pawl cu meithal thawn an kap hmaisat ruangah dothlengnak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl in cuih Japan sai cu an luhcilh ih DKBA ralkap sungtel pawl an kaihmi a si. Cuih ni ihsin thawk Minletpan khualam ah ralhmai nawk ih ratu ralhrang kawngsil ralkap pawl le KNLA ṭanmaha 6 hohami dothlengnak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl cu Minletpan khua ah nasa tak in an do aw. Ralhrang kawngsil ralkap le KNLA ṭanmaha 6 ṭangtlang mipi ralkap karlak ih do awknak a sosan laifang ah Minletpan khua China Japan cycle himsaktu DKBA ralbawi Takhua ti hruaimi ralkap pawl cun KNLA ṭanmaha 6 komkhawm ralkap cu an kap hmaisa ruangah dothlengnak tuahtu komkhawm mipi ralkap pawl cun an kap let ve ih kap hnih karlak ah rei lo te sung kah awknak a suak, tiah Karen thuthang hrampi pawl in an sim. Hiti kah awknak a suah ṭheh hnu in KNLA ṭanmaha 6 cun DKBA controlnak Minletpan khua ih China Japan sai cu an luhcilh. Cumi ah DKBA ralkap sungtel minung 20 hrawng le ralthuam cerek pawl an kai ih an khum hai tiin an sim. Annih DKBA cun KNLA cu an kap hai. Curuangah Buddha bawi in pe aw dingin thu a pek hai ih an control. Mi kap hmaisatu pawl kom pawl cu an kai hai ih an fehpi. A dang pawl khal an pe aw ih cutin an control. Thupetu hotu Bu Takhua cu a tlan hlo. Thailand lamah maw Myawaddy lamah a tlan ti cu kan thei lo. An hruaitu pawl in kan sort out sak ding tiin an sim. A dang ralhmai thuthang hrampi pawl khal in Japan zung ṭuanvo neitu DKBA cun ralhrang ralkap thawn thurual tlang in KNLA cu an va kap. Bu Takhua in meithal a hmek puak hmaisa bikmi a si. Ralhrang thawn kom aw in an pahnih in an kap vek a si. Cutikah KNLA cu an thinheng sosang in an China Japan sai cu an va luhcilh ve tiin a rel. KNLA in an kai ih an khummi DKBA ralkap sungtel pawl cu an luat sal theinak dingah le ralthuam cerek pawl an ngah sal theinak dingah DKBA hotu pakhat a simi Saw San Aung in khuasung ih KNLA upa pawl thawn tong aw in thurelpinak a nei, tiah DKBA thuphuangtu Bu Hmuchuk Saw Sing Win in a sim. DKBA ralkap pawl cun ram pumpi huap kahcolhnak, lungkim tlangnak sachuk NCA hminkhennak tuahtu Karen ralthuam kai pawlkom pakhat an si ih, ralhrang kawngsil ralkap pawl tuah dingmi hrilawknak cu kan cohlang ih bomnak khal kan pe ding, tiah thu an suah. India Central Bank ih tangka rutu an kai. India ram ah Central Bank hnaṭuantu vekin a um awtertu ralthuam kai pawl cun ATM cep pawl ah tangka thannak banka in rupee ting 70, dollar ting 8, pawng ting 8 firnak thu thawn pehpar in minung pasarih an kai. Hi thil thlengmi cu a liamcia kan dungzarh ah khan Chennai ah a cangmi a si ih, hriamhrei kai ringhlel a simi pawlkom pakhat cun private security company ta a simi tangka phurtu mawṭaw pakhat cu rak kham in an cek. Palik pawl ih an sim dan ahcun misuamtu pawl hin uniform an hruk ih, anmah le anmah cu Central Bank ih hnaṭuantu vekin lemcang in rinlopin cekfelnak an tuah ding thu an sim, tiah palik pawl in an rel. Ralvengtu pawl cun cekfelnak thu an pek tikah cuih misuamtu pawl cun a sawng pawl cu ralthuam in an hringhro ih, ATM cet sung than ding ih an retmi tangka pawl an laksak. Palik pawl cun CCTV report le motor report pawl cek in ram pumpi ah an hawl. Hliakhlaitu pawl ih an sim dan vek a si len, Hi operation cu fungfek zet in timtuahnak an neih ciami a si, tiin an rel. Tui an kaihmi ringhelh a simi pawl cu thurawn awkmi dan buakdaknak pakhat ih hrekkhat an si, tiah an zum. Thuneitu pawl cun ringhelhmi pawl firmi tangka kan ngah sal an ti ko nain, palik pawl cun tangka zaten an ngah sal le ngah sal lo an nemhnget thei hrih lo, tiah BBC in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.